Ma tā upu iwa, o le maliu mai o le tupu i siona. O le avenga o le afionga Yehova i le nu o hataraka, a o tamaseko o lona malolonga lea. A wai wa i atu ia Yehova o mata o tangata, mai tua inga umo Israelu. O amato fo'i o lo tua o iai, o turo masaitonu, e ui lava o na sili lo na poto. Ua whaia fo'i e turo le olomona, ma ua whaafaupu ele awio e peyo le efu, ma le auro e peyo le ele i fafo. Whaauta, e turia o ia ele alii, na te taia fo'i lo na malosia pa ui le sami, e whaumatia fo'i o ia le afi. E vaai atu iai a se kelona o na mataua i lea, o kasa fo'i e vaai iai o ia, o na ti ngā tele ai lea, a toa ma e kerona, a wawa whaamaina lo na whaatua tuanga. E whano ia fo'i le tupo kasa, ma a se kelona, e le aina ia. E maule tangata ese a se tota, o te whaumatia fo'i le matangofie o Filistia. O te ave se alo na toto i lo na ngutu, a toa mana me ino siana i le vao na nifo. E whato ina fo'i o ia lava molo tanto watua. E whai o ia e peise ali i a yuta, au e kerona. E peio le sa ye puse o ia. O te tola wapi lo ufale, e si o mai ono le tu taua. I lo lanto waluantu ma lo lanto fo'i mai. E le to e aluatu lava, le whaasa wai ante i lanto, a wā o le nei, ua vava aio lava mata. Ia e matua fia o ele tamawhawhine Siona, ia alanga fia o ele tamawhawhine Jerusalema. Fauta, o le aluatu lau tupu ia te oe, o ia o le ami o tonu ma le whaola, e anga malu o ia, o loo ti e le asini, o le tamai asini foi. O te whao matia le kariota i Efraima, ma le solo whanua i Jerusalema. E whao matia foi le au whano le taua. Na te tautala foi i le leinga inu ese, o lana pule pau mai le sami o atu i le sami. E pau mai le vaitafe o i le tulu inga o le lalolangi. O oe foi, o no le toto o lau whenga inga, o te tu atu ai o tangata ua noa noa e o ese i le lua e le iai se vai. I nā foi mai i le olo, o tau ua noa noa ua iai le wha moe moe. O le neila vaso o te tautino atu, o te toi avatu wha alua i ante oe. A wā ua ou lo ua yuta mo au. Ua au tu e wharai mai le fua o le au whana. O te whaauso atu fo i au tangata Sionae. E te atu i au tangata Yavanae. O te whaia fo i oe peisea i se pelu a se toa. Ewa aia Jehova i o lato lunga. E alu atu lana ue pe i o le wila. E ili mai le pu e le ali o Jehova. E alu atu fo i ia whao le tu i tonga. O Jehova o au. O ia na te whaamamalu i ante i lato. Lato te aai, masoli lalo i maa o le maata. Lato te feinu, lato te pisa o pei o e inu waina. E whaatumuina i lato, pei o seipu, pei o tuli manu o le whata whaitaulanga. E whaola ina i lato wa Jehova lo lato watua i le naaso, e pei o le lafu mamoelo na nuu. A wae whai i lato mamaa o le pale alii. O loo si itia i lunga i lato wilo na lau ele ele. A wawa tele na walo na lelei, e tele na walo na mata ngofie. E wha amalo sia tau lele ai le saito, ma tau pou, e wha amalo sia ia i le waina.